الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pangenin tanu sa Allah i ipambagi nin salkitanu ukul nin salkitanu su Lailatul Qadr. Maitu bun a pangenin tanu sa Allah i taliman nin salkitanu su langun nu ibadat tanu a manaut masla sa kanu nia ba a ulan-ulan, endu su salakaw pan kanu nia a ulan-ulan. Maitu bun a pangenin tanu sa Allah i maumbal su Ramadan a pangagi tanu, training tanu, sarta na pangenin tanu sa Allah i maka-duty tanu, maka-implement tanu, makatatbik tanu su sia sa kanu 11 ulan-ulan su endaw i napangagian tanu sa kanu nia ba a ulan-ulan. Ulian antu, manga ali ku kanu agama Islam, ya tanu pembitialan saguna na pantag kanu Lailatul Qadr a pangenin tanu sa Allah i mambagi tanu. Pangenin tanu sa Allah i ukulen salkitanu su nia ba a magad. Ngin i maana na Lailatul Qadr? Lailatul Qadr na binedtuan nu Arab sa murakkab. Tarkib murakkab min kalimatain. Ya pidtalu a murakkab na iling-iling u abay na pinapagabay atawa sinatiman su dua timan a basa i pinaka-minimum. Ya nin maana na dua timan a basa, nginunta bu na inumbal sa satiman bu a basa. Panun i palas nin? Sia sa basa na Maguindanao na penggamiten bun na Maguindanaon i maya ba a manga uslub, ta'bir. Sa su dua timan na mapegkaisa nan bu. Endu amaingka di nengka gaid sulimanen, na ya nengka lun bun kailay na satiman bu sekanin. Mana su manga inged a maya tuka na lipaw. Tuka na lipaw na satiman bu i kasabut tanu lun, ka su entu bu ba i inged antu a binedtuan sa tuka na lipaw. Inunta na sulimanen nengka na dua timan i kalima a na-involve sa kanu entu a basa. Tuka endu lipaw. Salakaw su ma'na nu tuka, na salakaw bun su ma'na nu lipaw. Ugaid na sinatiman. U tuntulen nengka i entu ba i sabap nin, na kapangagian sa mapia, endu aden sabap nin. Sabap sia, na kena entu i puntu tanu, ka ya tanu puntu saguna na su Lailatul Qadr. U pakikinegen tanu na satiman bu i kasipat kailay tanu sa ma'na na Lailatul Qadr. Inunta na amaingka dinadtaden na salakaw i ma'na nu laila, salakaw i ma'na nu qadr. Su laila na aden ma'na nin sa luga. Ya nin ma'na sa luga su laila na magabi a sia pengganat sa kanu kasedep u senang, sia sekanin dadtap kanu kasebang u senang kanu isa a gay. Entu ba i ma'na nin su magabi sia sa luga, sia sa basa. Ugaid na aden menem ngala nu magabi sia kanu istilah syar'i. Ya lun, ya entu kasabut lun, na lu sa Allah, ngala nin sa Allah, endu ngala nin lu sa kanu manga malaikat. Sa ya menem ebpuna na magabi sia kanu lu sa Allah, lu kanu manga malaikat nin, na gemanat kanu waktu nu asar, bawang sekanin kanu kasebang u senang kanu isa a gay. Ya nu intu ba dalil, sa maitu ba na kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa tig nin aden kanu Allah i malaikat a pedsambia-sambia silan sa magabi malamag. Aden para sa magabi, aden para sa malamag. Ulian na pidtalu nu Allah i amaingka mauma su waktu nu asar, na makauma su malaikat a para sa magabi. Ya nin sa maitu ma'na lu, na naludep su asar indallah sa libu nu magabi. Ulian antu, na aden pan san manga malendu a bitiala sabap sa kanu nan, ugaid na ya tanu antu pema'nan na su ma'na nu laila. Ngin menem i ma'na na qadr? Lailatul Qadr. Al-Qadr. Su qadr na dua timan i kinandutan lun a mapayag. Ikaisa na kinandut sekanin kanu qaddara yuqaddiru taqdira. Ya nin manggu ma'na lu ba na al-qadr na pinakasela. Ya nin sa maitu manggu ma'na magabi a pinakasela. Magabi i honorable, magabi a excellency. Enduken? Ya nin dalil lu ba na su kinadtalu nu Allah sa Qur'an sa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Ay ma azzamuhu. Ngin i sikretu nin, upama ka makna sekanin, lu ba sekanin kinandut. Ngin i makna nin, enduken ka nabedtuan sa magabi a pinakasela i honorable, inumbal a masela a ngala? Magabi. Ya nin sawal na bibidaya su manga ulama sa sabap sa kinabedtu lun sa magabi a pinakasela. Su ped na tig nin pinakasela, magabi a pinakasela. Sabap sa kinaturun nu Qur'an sa kanu namba a magabi. Su ped na tig nin niya lun kinapakasela na sabap sa kanu kapedturun nu manga malaikat. Endu su Jibril kanu niya ba a magabi. Su ped na tig nin niya lun kinapakasela na sabap sa kanu langun nu barak, langun nu kapianan a ipagenggay nu Allah sa kanu namba a magabi. Kagina su langun nu waktu, egkasela su waktu sabap sa kanu manggula kanu namba a waktu. Egkasela menem su timpu sabap sa kanu makabetad su tampat, na egkasela su tampat sabap sa kanu makabetad kanu entu a tampat. Mana su Makkah a dalpa, tampat a pendalpan, migkasela su entu su Makkah, sabap kanu kasela nu nakabetad lun a Baitullahil Haram. Su magabi menem na zarf, timpu a kambetadan, migkasela menem su niya ba a magabi, sabap sa kanu manga kapianan a inenggay nu Allah sa kanu niya ba a magabi. Da lu ka maitu na ped pan a kinandutan kanu Qadr na qadara yaqdiru qadran. Ay dayyaqa. Ya nin menem manggumakna lu na sinimpit. Upama ka maluwag na pinakailut. Inilutan. Pinakasimpit. Ya nin makna na magabi a pinakasimpit. Ngin i sabap nin menem upama ka lu ba sekanin enggubansa su Lailatul Qadr sa enggumakna sa magabi a pinakasimpit? Na kagina ya lun sabap, ya nin sabap na kagina pinakasimpit su Allah kanu manga ulama, kanu langun nu migkakataw i kasabut nilan sa kanu tidtu-tidtu a pustu gambetadan nu Lailatul Qadr. Pinakasimpit nu Allah, ya nin makna na dala inenggay nu Allah sa maluwag sa kanu pamaham nu langun nu manga ulama i san den ba sekanin iturun. Ya nin makna sa maitu, uway. Ya nin manggumakna sa maitu na lima, enggumakna sekanin sa lima timan su Al-Qadr. Isa den su pinakasela nu Allah, magabi a pinakasela nu Allah. Ikadua den, su magabi a pinakagaget u Allah, nambitiala tanu i sabap. Ugaid na ya da tanu mambitiala, ngin i hikmah, enduken ka pinakagaget u Allah, dala pasabutin nu Allah sa mapayag kanu migkakataw i endaw tumurun su Lailatul Qadr, ya kadtalu nu manga ahlul ilm, na kagina dala pasabutin nu Allah endaw i tidtu-tidtu, apia pan aden malu kaantap a ginawa ta sa luba, ugaid na su tidtu-tidtu nin na dili kena maluag su langun nu kadtalu nu ahlul ilm sa san den ba sekanin. Ya nin sabap na endu pakapamikal su uman i isa sa dikena nin, ya nin kapamikal bu na sia bu natalanged sa kanu entu bu a magabi. Ya nin upama, na upama bu ka su aden isa a taw a midtalu sa tig nin aden 11, 12 a kayu a tig nin inilebeng ku i bulawan sa kanu isa kanu namba a manga kayu, na upama bu ka pidtalu nin tinalanged nin, na su manga taw na diretso a ya nilan den diretso kemalut na su entu a tinalanged u entu a taw. Ugaid amayka da talangedan nu midtalu, na makapamikal su manusia, su langun nu taw sa makalut nilan su 12 antu a kayu. Su taw menem antu a manargit bu na aden antu sa tig nin ya ku bu kaluten a nia ka sia ba i, mana sia ku ba gaid kasigurado, na aden antu na makasugat, aden antu a di. Ugaid na ya tidtu a makasugat na su 12 antu na pamikalan. Tembu aden timpu a inidsan si Ubay bin Ka'ab endaw i tampat u Lailatul Qadr, ya nin nakasawal na entain i manabenal sa kanu dalem u salagun, na entu ba lu ba, lu nin ba, entu ba i taw a makasabut sa endaw nakabetad su Lailatul Qadr. Ikatelu a ma'na nin, su Al-Qadr, na Lailatul Qada wal Hukm. Magabi a inukul. Al-Qadr, inukul. Hinukum. Kagina ya lun kinabedtu sa magabi a inukul, a kagina bagukulen nu Allah kanu nia ba a magabi su entain sa kanu dalem u salagun, entain i madatu kanu namba a lagun, entain i makababa kanu nia ba a lagun, entain i kasambian, kasumpatan su umul nin kanu nia ba a lagun, atawa ka endaw pan salakaw san a sia i pedtakdir sa kanu nia ba a salagun. Bagukulen nu Allah sa kanu nia ba su langun nu rizki nu ulipen. Nia ba a magabi. Ya ikalima a ma'na na Al-Qadr na magabi pinamili. Sia kanu kadtalu nu ped kanu manga mufassirun a tig nin magabi a pinamili nu Allah a turunan nin kanu pinakamapia a kitab a iturun, pananggiten nu pinakamapia kanu malaikat, a iturun lu kanu pinakamapia a nabi, a pabaguman lu kanu pinakamapia a ummat, mana su ummat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana su kitanu. Ya nin ma'na Magabi a pinamili nu Allah sa turunan nin kanu pinakamapia a kitab, ya maitu na su Qur'an. Ay papananggit kanu pinaka-special a malaikat, ya maitu na su Jibril. Ay ipedturun lu kanu special pinakamapia a nabi, ya maitu na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a para kanu pinakamapia a ummah, mana su sekitanu ummatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulian nin, na ngin i manga tanda sa pedturun endu tinemu run su Lailatul Qadar? Dua timan su tanda. Tanda sa temu run, endu tanda sa tinemu run. Ya i tanda na sa temu run na su entu a magabi na maliwanag. Maliwanag su entu a mapita na maliwanag sa apia dala, apia dikena sia sa kanu tampat a aden palitan. Sia i nia mapayag sia sa kanu manga inged a liu sa kanu city. Liu sa kanu pagingedan a madakel i palitan. Ya ikadua tanda nin na kanu namba a mapita magabi, kanu namba a magabi, na dala matenggaw, dala mayaw. Dikena mayaw, dikena matenggaw su inged. Dikena mayaw sa nasisita ka a mag-aircon. Dikena manem matenggaw sa nasisita imbalegkas ka sa makapal. Ya nin makna na nasasangan, normal, adi, sugay sa kanu nia ba a timpu. Ngin pan temu run sa kanu nia ba a gay, nia ba a magabi? U dili temu run sia sa kanu sekita na lu kanu isa a pagingedan, tampat, su ulan. Sa kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inipili sa laki su Lailatul Qadar. Sa simujud aku sia sa kanu tampat a mawasa a upama nin na inulanan. Ngin pan i manga tanda, uway manggula kanu nia ba a gay, nia ba a magabi, dala sasat u saitan sa kanu nia ba. Dala sasaten nu saitan. Kagina su manga saitan kanu nia ba na, uway, ped pan besen a tanda nin na dili mayaw, uway. Sia kanu tanda nin kanu kapasad u senang, kapasad u, su tanda nin kanu, upama nin na, kagina entu a bitiala ku na tanda nin sa da pan sekanin, kanu tanda nin kanu namba a magabi. Su tanda nin menem kanu kinapasad nin, sa maya napasad na ngin i tanda nin sa kanu entu ba a magabi na timu run, ya nin tanda na semabang su entu ba su senang, sa kanu entu ba kasebang u senang antu, sa dikena sekanin mayaw, Su ped kanu migkakataw na maputi i landa busenan, ya ikadua na su ped na maya binaning ugaid kena sekanin mayaw. Ngin i sabap nin sa enduken ka dili mayaw su senan kanu entu ba a timpu? Dua timan i sabap nin a nambitiala nu manga ulama. Ikaisa a sabap nin na kagina su manga malaikat na pinangaden silan sa nur. Na su senan na mayaw. Sabap sa kanu entu na gaawa, gapaleng u entu a nur, sigay su paleng u entu a mayaw. Aden hadis a supult sa maya ba i manggula nu nur a makauma sekanin sa kanu mayaw. Ya ikadua a sabap nin a nambitiala nu manga ulama sa dili mayaw su senan na kagina kun su ped a kadtalu na uman gay na sia pedsebang su senan kanu dua timan a sidung u saitan. Sabap sa kanu kapedsebang nin kanu dua antu a sidung u saitan, na su saitan na ya nin awal na mayaw, na mayaw bun mambu su senan. Ugaid kanu nia ba a magabi na ipembalingan su kapedsebang u senan kanu adi sia kanu andang awal a kinaaden, kinasebang. Ugaid antu na isa bun entu kanu manga kadtalu. Ya masiken na sia kanu paganayan antu a sabap. Nia ba a magabi na dala sasat u saitan. Kagina su manga saitan kanu nia ba a timpu na di den makagagalebek. Su pinamawik a saitan na makagagalebek, apia pan pinawik. Tu aden bun nan tu gagaisa a manga taw, apia pan pinawik den na makabinasa pamun. Ugaid kanu nia ba a uras, kanu nia ba a magabi na di den makanggagalebek. Kena matag kun ulian u kinapawik kanilan na di den makanggagalebek. Ya nin maana di den makasasat. Sabap sa di den makasasat, na tembu binedtuan u Allah, salamun hiya hatta matla'il fajr. Sajahatra sia kanu liwawaw nu lupa. Kagina di makua su pidtalu a sajahatra taman sa aden pan saitan a semasat. Ya nin maana na ped intu a kinadtalu sa salam su nia ba a magabi, sabap sa dala den kalilintad den, na da pan kalilintad a sampurna amayka aden pan sasat a makatalinguma kanu bangsa manusia. Sabap sia na su nia ba a magabi na binedtuan sekanin sa ped a manga katinggian nin, na binedtuan sekanin sa Lailatul Mubarakah. Ped a manga katinggian nin, su nia ba a gay, khasais Lailatul Qadr, su manga katinggian nin, na ikaisa, na isa sekanin a magabi, satiman nin bu a magabi a pinakamapia kanu langun magabi. Binedtuan pan su nia ba a magabi na binedtuan sa mubarakah. Ya pidtalu a mubarakah na mabarakat langun u galebekan u taw. Kadsambayang, kabatia sa Qur'an, kadtahajjud, kasugu sa mapia, kasapal sa mapia, kambitiala sa agama, na mubarak. Tundun manundun, uman manuman, manguman i kapianan nin sa kanu nia ba a magan. Ngin i manga mapia a galebekan kanu nia ba a magabi atawa ka nia ba a gay? Kagina dua timan su bitiala antu kanu Laila, ikaisa na gemanat sa kanu kasedep u senang, tadtab sa kanu kasebang u senang, ikadua, indallah, na gemanat kanu waktu nu asar, taman sa kanu kasebang u senang. Ngin i pinakamapia a galebek? Ya den pinakamapia a galebek na qiraatul Qur'ani wa tadabbur. Kabatia sa Qur'an. Su kabatia kanu Qur'an antu na kadtungangen sa kanu maksud, ma'na nu Qur'an. Ya nin ma'na na kena matag bu pembatian ka pedtungangenan, banulimanen, pamikiren sa mapia su ngin i tidtu-tidtu a dalem u entu a kadtalu nu Allah. Su di matau sa ma'na na matia bu. Ped pan a mapia a penggulan sa kanu nia ba a magabi, nia ba a gay na ad-du'a. Kapangeni sa Allah. Kagina su manga malaikat, pagaminan nilan su manga du'a nu manga ulipen nu Allah. Ngin pan i pinakamapia, manga mapia a galebek sia kanu entu ba a magabi atawa entu ba a gay? As-sadaqah. Su kapanadaka. Ngin pan? Su kapagampun. Su kapagampunay. Kagina sia ba su ampun nu Allah. Ngin pan? Zikir. Ngin pan? Istighfar. Ngin pan? Kasugu, kambitiala kanu agama, kambitiala kanu langun nu suguan, nu kasapal kanu langun nu inisapal. Sabap sia na ped i nia sa kanu manga mapia, pinakamapia a galebekan sia sa kanu nia ba a gay. Amung lu su kadsambayang u taw. Ulian antu na ma'nan tanu su ayat. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu. Nia ba a inna, na su Allah na amayka ya nin embitialan su zat nin, kapapagkilala nin kanu lekanin a zat, a ya nin gamiten na inni. Inni, innani anallah. Amayka ya nin embitialan su kalebihan nu lekanin a manga galebekan, na ya nin gamiten na inna, yamung nin, mamung sekanin sa damir, gemamit sekanin sa damir, sabenal-benal sa lekami. Sabap santu na kagina, uway, sia sa kanu af'alullah, entu pan malabit embitialan nin su galebekan nin, sa ipakilala nin, na lu den ba su sipat nin. Malusug kanu langun nu af'alullah su sipat nin. Su Ar-Rahmah na malusug sa kanu langun nu sipat nin a mapia, da sipat nin a dikena mapia, na nalusug sia sa kanu af'alullah. Inna anzalnahu. Ped inia a ped pan a damir. Pinakilala nu Allah, pinamandu tanu Allah sa malat i kapulu. Sia sa kanu manga katinggian, maya kun a saki na minatay ka atawa dala ka. U kena saki na dala mauma nengka, langun antu. Ka apia su Allah na da pulu. Anzalnahu, tinurun nami. Tinurun ku su Qur'an. Su hu antu a damir na su Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Dan ka maitu na su ped sa kanu manga ulama na maya sia bu linudtuan su kinaturun sa kanu Lailatul Qadr. Su ped na tig nin satiman. San ba iniped, initurun su Lailatul Qadr, su Qur'an kanu Lailatul Qadr. Ya tig u ped na tig nilan satiman, sinatiman, iniped i kinaturun kanu Qur'an lu kanu sama'id dunya, bun sa Lawhil Mahfuz, sia kanu Lailatul Qadr, ulian antu na pinagtatagituden kanu ulian antu. Langun antu, wallahu a'lam. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Su ta'bir u Qur'an, na entu pan ya nin gamiten na adraka, a ya mukhatab na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya nin ma'na na aden pamun, aden sabut u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu ped kanu nia ba a pakaradian ugaid a di nin kalangkapan, di nin katawan i tidtu-tidtu. Ugaid na amaika ya gamiten nu Allah yudrika, wa ma yudrika, ya nin ma'na na da den upama nin na melek, da den paidu a kasabut nu Nabi Muhammad sa kanu entu a galebekan. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Su magabi a Qadr na ma'nan tantu, tu ba i ma'nan ku antu, a madakel, lima timan i ma'na nin. Sia bun pakatuturu sa kanu kapulu nu nia ba a magabi. Lailatul Qadri, su sakamagabi bu sa kanu entu a inukul, entu a gay a mapuru, entu a magabi a pinakasimpit, entu a magabi a pinamili, a sakamagabi bu lu ba, khairun min alfi shahr. Na su kanda'wa nengka lu ba, su kabata nengka sa Qur'an lu ba, kadtahajjud nengka lu ba, endaw den san a penggulan nengka, kapamikir nengka kanu ayat u Allah sa kanu entu a magabi. Na ya pan tinemu ku min, khairun min alfi shahrin. Ya pan tinemu kanu 1000 a ulan-ulan. 1000 ka ulan-ulan. Ya nin ma'na na labi 80 lagun i pembaluyan. Su sagay bu antu na temu sa labi 80 lagun a kinapagibadat. Ngin i manga katinggian nin? Tanazzalul malaikatu. Sia sa Arab na entu pan su lam, alif al-istighraq. Mana langun. Tanazzalul malaikatu, pedtulun sa kanu nia ba su manga malaikat. Tembu ba entu ped a maana nin kinapedtulun sa magabi a pinakasimpit u Allah, kagina nia ba a gay na dala den gambetadan sa langit sia sa lupa, da den gambetadan sa langun bu i kasela nin a dala malaikat nin. Ya nin maana na gasimpit su lupa sa kanu kadakel u manga malaikat. Tanazzalul malaika, kagina su al-malaika, langun u manga malaikat na pedtulun sa kanu nia ba. War ruhu, endu su Jibril, su ped a mimaana sa ruh, na isa kanu klase nu manga malaikat. Ugaid ya masiken na war ruhu, endu ya mapayag na su si Jibril i pedtulun a uluan nu manga malaikat sa kanu nia ba a magabi. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha min kulli amrin. Ngin i pedturunan nilan? Bananggit silan, pedtunay silan kanu langun nu suguan nu Allah, langun nu ordinansa a ebpun sa Allah. Kagina su takdir u Allah, na aden takdir u Allah a uman gay, yawmiya. Minutu-minutu, second-second. Aden takdir u Allah second-second. Aden uman gay. Endu aden sanawiya, uman lagun. Su takdir, ped kanu takdir nin, sia sa kanu Lailatul Qadar. Su langun nu malaikat na pananggiten nilan su langun nu ordinansa, langun nu manggula sa kanu nia ba, sia kanu liwawaw nu lupa, sa kanu ummat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamun, sejahtera, su nia ba, salamun hiya, su nia ba a magabi. Dala sasat u saitan sa kanu nia ba kapedtulun nia ba malaikat, hatta matla'il fajr, taman ludtad sa kanu kasebang u fajar. Ngin i sabap nin ka initulun nanggula i nia ba kinaturun sa kanu Lailatul Qadar? Dua timan i sabap nin. Ikaisa a sabap na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabatia nin, pembatia sekanin kanu isa a magabi, na nabatia nin su kadtalu nu Allah, wa labitha fihim alfa sanatin, fa labitha fihim alfa sanatin. Su kinambitiala nu Allah sa kani Nuh sa naka-1000 lagun, na nakapanganganay su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu entu a 1000 lagun na masla ibadat, na mandaging bu ka su entu a ibadat na makasia kanu manga ummat nin, pahala nu entu a ibadat. Su ped a kadtalu na nalabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i aden isa a mama sia kanu manga Banu Israil a pinapagumul u Allah sekanin sa malendu, uway, nagumul sa 80 lagun, da nin den makabetad su matalem nin, ka minjihad den sekanin sa fi sabilillah kanu dalem u naka-80 lagun. Na malu nakapakadidu nu manga sahabat su ginawa nilan sa kanu entu a mama. Panun den i kauma nilan kakua katimbang u pahala nilan sa kanu nia ba a mama. Kagina pinakamasla a galebekan su jihad fi sabilillah, nia a mama na da nin den ibetad su matalem nin sa kanu kembu nin den na taw. Sabap sia na initulun nu Allah i Lailatul Qadr khairun min alfi shahrin. Kagina su panganganay nu manga sahabat antu a mama a nagibadat, masla i ibadat nin kanu naka-80 lagun, na ya pidtalu nu Allah na khairun min alfi shahrin. Ya pan tinemu sa 1000 ulan-ulan, ya nin maana na labi pan, ya temu pan sa labi 80 lagun, ngaka pan ka su 80 lagun bu antu a pangarap u manga ummat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin maana, su limu nu Allah sa kanu ulipen nin, ummat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na apia di pagumul su sekita sa maitu ba i kauget nin a bagibadat bu na aden upama nin na tig u ped a basa ipembigla. Sia kanu bamangantuk na maya ipedsiapat. Kayu sa pilak nengka. Na amay ka makaantuk mbuat i siapat na pakakua sa gatus-gatusan, ngibu-ngibuan. Sabap sia na su Lailatul Qadr na ipedsiapat u langun nu sekitanu sa ipedtakep nu Allah sa kanu langun nu ibadat. Pangenin tanu sa Allah i mambagi tanu su nia a Lailatul Qadr. Taliman nu Allah su langun nu ibadat tanu, endu maikhlas su pusung tanu kanu langun nu penggulan tanu. Ampunen sa lekitanu su langun nu dusa tanu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.